berdad atrobe no, semper nos di Santa Rosa ta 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 bisa cu unico caminda di tira sushi tin ta awor aki ta na Ecotech of otro companianan aki cu ta tuma bo sushi y asina por na bo algo tambe pe. Pero atrobe na na oriya di dam, banda di dam no ta caminda pa tira desperdicio. Mi ta kere cu sigur busca un baki, busca un di e e companianan aki cu ta ofrece bakinan di sushi, anto tira bo sushi den baki y laga nan bin coge asina deposite na e lugar indica pa sushi y no bay tire na den dam, na oriya di dam. Nos tabata tin algun siman di awacero, kier men Tòg nos a logra haña un poko awa, e no ta sufisiente, pero nos a logra haña un poko awa i sushinan aki na momento ku e awa ta yobe e ta bai terminá den e dam, e ta bai trese kontaminashon, e ta bai trese sushi den e dam, e ta hasi e persona, e agrikultor ku ta bai koi e awa ku su tanki chikito, e ta difikultá su trabou, e por daña su pòmp, sushi por pega den su pòmp, sushi por pega den su den su slangnan na momento ku e ta e ta chupando e awa, chikando e awa. Kier men atrobe, si bo ta bai tira sushi na dam, mi ta bisa bo djawo no hasié, pasobra bèrdat si polis haya bo, polis por duna bo un sanshon. Den nos parti esei no ta e kaso, pero atrobe si hendenan mira ku persona no ta tira sushi banda di dam, libremente tuma kontakto ku polis, anto laga polis aktua riba esakinan sigur. Pero na dam no ta kaminda di tira sushi.